Balagbas ining balen mi, balen Mexico karatunan mi, kapayapan la ngan seng magali, pamikalugud la ngan sa parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ming aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ginu, busian mu wari pu ring labi ku. Ban nang agkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisian, mitangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan. Nining menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala, lain kung lisian kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Mangikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uling namu man ning maulagang bunga ning mal a pamaglasat pangamate mu king krus, at ing pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin kang Santa Monica, itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica, ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia, i San Agustin, ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mangawaglit, uling kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapat dang bina ring kayanakan a ding katubale. Nune mela sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ing upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman keyan banua. Antimo ing pamiyabe ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. King pung mapilan a pinandit a katahimikan, sambilan tala ngeni ing kekatamung grasyang buring nabangnan king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pamupus a panalangin. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bering manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak na i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu. Uli ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Magsadya tana pu king kekatang banal a misa. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing solemnidad ning pamipahayag ning mayap a balita tungkul king Ginu o Annunciation. Pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat Jose Pepe Hison at Monet Gutierrez. Ordained anniversary, Father Norman Arce. Healing, Bishop Gilbert Garcera, Father Anton Pascual, Father Jesus Layug Jr., Father Marcelino Miranda, Miguel Quintos, at Jobel Camus. Speedy recovery, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, at Lourdes Nucup. Birthday Thanksgiving da di Ashiel Espiritu, Antonio Maniago Jr. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Sr., Maligaya, Consuelo, Lucas, Leonor, Ralph, Aleli, Ulia, Rene Sr., Africa, Marciano, Candido, Ligaya 9 Days, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Felipe, Roy, Rosette, Jose, Gerardo, Jesus, at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, pangilagan ing makarapat, daruang bage a makatagi, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. At libutan na pu ning Kuaresma, kalagitnaan itong Kuaresma, atin ngan pinagdiriwang ang isang pista, ang Annunciation ng Panginoon, ang pagkakanunsyo ng kanyang pagkasilang at ang pagtugon ni Maria dito. Nya, ban tang abe-abeng ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ika ing minye king tanda a minamnan ya ing metung a kayanakan a babai, at manganak yang metung a lalaki, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ika ing anak a lalaking kigli ning Nuan a Birhen Maria, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ika ing dinatang king Birhen Maria, at king upaya mu lilungan me, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing kekang amanu, mikatawan yang tau, at mibait king Birhen Maria. Lalu na ke sanang akawang i Jesucristo, kikilalanan mi ing kekaming Talapangabus, Dios ampong taung tutu. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pasibayu yang peparalang mensahe ing Ginu kang Ahaz, ngana: Aduan mu king Ginung kekang Dios, king dinan na kang metung a tanda. Malyaring manibat ya iti king kalalaman ning lugal da ring mete, o kaya king matas a banua. Nganang mekibat Ahaz, E ku manyawad tanda, e ke ibili king kapagsubukan ing Ginu. Inya nganang Isaias, Lahi nang David, makiramdam kayu sa. E pa makagyu kekayu ing gisanan yu la kapibabatan ding tau, at gisanan yu wari pati ing kapibabatan ning kanakung Dios? Ing Dios mismu munye yang metung a tanda para kekayu. Muktut ya ing metung a kayanakan a babai, at manganak yang metung a lalaki, at ing maging lagyu na Emmanuel. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. E ain sakripisyu o ain ing keyang pagnasan, e animal a sisilaban king altar ing keyang aduan, o ain a kapamayaran king kasalanan. Nune balugbug a keya biasang makiramdam. Inya keka sinabi ku, Oyni atyu ku arapan mu, Ginu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. Tungkul kaku makasulat king libru mu, matula kung tuparan, O Dios ko, ing kekang kaburian. King kakung pusu kautusan mu ilang makasimpan. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. King maragul a katipunan ning balen mu, ing mayap a balita ning pamagligtas mu, sinabi ku, Ginu, balu mu king e ku tuknang magsalita karing kekang depatan. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. E ku selikut king pusu ku ing depat mung pamagligtas king maragul a katipunan, lalu kung sinabi, ing pamanyaup mu katapatan at ing lugud mung alang kayangganan. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. O karing ain a durulukan babo ning altar, at karing sakripisyung kapamayaran karing kasalanan. Sinabi na iti, agyamang deti sabla miyayain ketang daun ning kautusan. Kaybat nganang sinabi, Atyu ku keni, O Dios, ban tupad king kaburian mu. Inya lalako na la ning Dios ding sablang matuang sakripisyu, at alilan na la king sakripisyu nang Kristo. Uling tiparan nang Jesucristo ing kaburian na ning Dios, inya itamu ngan malilinis tamu king kasalanan, king kapamilatan ning pamiyayi na king sarili nang katawan, misan mu at para king kapilan pa man. Amanu ning Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Ing pusu mi payapa na la, makasadyang makiramdam keka, magsalita na ka, magsalita na ka, alipan mu makiramdam ya. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elizabeth, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing birhen a makapangakung kasal king lalaking milaguan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria lagyu na ning babai. Dinatang ya kang Maria ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka, ing Ginu atyu keka, at benendisyunan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria uli na niting amanung sinabi na ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait meng metung a anak a lalaki, at pamalaguan meng Jesus. Maging marangal ya at mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawan neng ari ning Ginung Dios, antimo i David a makatua na. Ing maging ari da ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at e mapupus ing kayarian na kapilan man." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, kabang ala na ku mangasawa?" Pekibat na ning anghel, "Datang ya keka ing Espiritu Santo, at lilungan na ka ning upaya na ning Dios. Uli na niti, mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawen me i Elizabeth a kamag-anak mu, sasabian da ring tau king e ne manganak. Dapot ngeni kanam na na, agyamang matua ne. Uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios." Nganang Maria, "Talasuyu na ku ning Ginu, marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." At likwan na ne ning anghel. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, Among. Ang dami pong pista ang simbahan, no? Hindi kinakalimutan ng simbahan ang mga mahalagang pangyayari sa nakaraan na ukol sa ating kaligtasan. Kaya hindi na kontento sa selebrasyon ng pagkasilang ng Panginoon sa araw ng Pasko, kundi inurong pa, ano? At ang pagkabalita ng pagkasilang ng Manunubos ay ito po'y ginagawa nating pista, isang malaking pangyayari para sa ating mga Katoliko, no? Kaya ito po yung pista natin ngayon, ang ginugunita natin nung inaanunsyo ni Anghel Gabriel kay Maria na siya'y magdadalang-tao at sa kanya'y ipapanganak ang tagapagligtas. Kaya sa isang banda po, ang pistang ito'y pista ng Panginoon, no? Kasi Annunciation of our Lord, no? Ang pagkaanunsyo ng pagkasilang ng Panginoon. Kaya pwedeng ito yung isang parte nitong ating pagdiriwang. At tayo'y nagsasaya na dumating ang araw na itong pinangako ng Diyos sa tao ng kaligtasan ay magaganap na sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo. Ika nga, tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Kaya ito pong pangyayaring ito'y pinapakita lamang na ang Diyos ang nangunguna, no, na He takes the initiative, no, para ipagkaloob sa tao ang biyaya, lalo na ang biyaya ng kaligtasan. Hindi tao ang unang kumilos, no, para dito, kundi ang Diyos ang unang kumilos para iligtas niya ang taong kanyang minamahal. God always takes the initiative, no, in blessing and in giving grace, pouring His grace to man. Pero hindi lang po 'yon ang ating ginugunita ngayon, kundi pwera dun sa pagkaanunsyo na ipapanganak ang tagapagligtas, ay yung malutong na oo, na yes ni Maria. Atin ding inaalala ang pagtanggap ni Maria sa balitang ito mula sa anghel, na bagamat siya'y dalaga, hindi niya matalos, no, matarok, no, ang kahulugan nitong balita ng anghel, kasi nga talagang ang nasa loob ni Maria ay manatiling birhen hanggang sa araw ng kanyang kasal. So, paano nga naman ito? Kung kay siya'y birhen, wala pa siyang asawa, hindi pa sila kinasal ni Jose, nakatakda pa lang. At gusto niya, sa araw lang na magsasama sila, dun lang mako-consummate ang kanilang pag-asawahan. So, si Maria ay tunay na inalagaan ang kanyang kalinisan. Kaya paano mangyayari ito, ano, gayong siya'y birhen? At dito nga po, ay ito'y mangyayari sa pamamagitan ng Banal na Espiritu na lulukob sa kanya, no? At nung maliwanagan si Maria, bagamat sa kanya'y hindi pa rin malinaw kung anong magiging kinabukasan niya, hindi pa rin maliwanag kung anong mangyayari sa kanya, she said her sweetest yes to Angel Gabriel. At dahil dito, ayan, simula ng pagpasok ng biyaya sa mundo. Dahil dito ay ipinanganak ang Manunubos, ang Tagapagligtas. Kaya si Maria po ay pwede nating sabihing siya ang mother of all disciples, ang mga sumusunod sa Panginoon, dahil siya ngayon ang unang ito tumanggap sa Panginoon. At si Maria ang pwede nating sabihing halimbawa ng pagiging masunurin sa kalooban ng Diyos, the obedience of Mary. Dahil sa kanyang pagiging masunurin, kaya ito pumasok ang kaligtasan sa mundo. Si Maria ay marunong makipag-cooperate, makiisa sa banal na balak at plano ng Diyos, no? At siguro po ito rin ang paalala sa atin itong pista ngayon, no? Tayo rin tulad ni Maria, nawa'y matuto tayong palaging sumunod at makiisa sa mga balak at plano ng Diyos. Sa panahon pong ito ng pandemya, nawa'y ipaalam sa atin, na linawin ng Diyos sa atin ang kanyang banal na balak nitong pandemya. At tulad ni Maria, nawa'y magkaroon tayo ng ganap na kababaan ng loob para tayo sumunod sa kanyang kalooban. Ang huling salita ni Maria, nawa'y yan din ang ating salita sa kalooban ng Diyos. Mangyari nawa sa akin ayon sa iyong sinabi. Amen. Amen. Ngayon po'y ating ihayag ang ating pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin, "Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mebie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, manalangin ta king Dios, sa ing kayang lantaran a panyatang at kayapan atyu arapan ding mata tamu. Aduan ta keya ing sabla tang pamangailangan, at nga tamung manalangin at sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, atyu ka king kepan ning yatu. Ibuklat mu ring mata mi, ban akit mi ing sala at ding tanda ning kekang pangatyu king balang pisamban at lahi, king balang uring grupu at edad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, babalikdan mu ring kalulu, ring maina, ring mangailangan, ituru mu keng tuki keka, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung kakatas-katasan, ipakit me ing kekang sala karing masikan, makabuklat palad a kayanakan. Ipakit me karing mangabiasang obispu at presidente, at gawan mu ngan masugid mung apostol, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung banal, aldo-aldo mamate la ring tau, king ketuan, king sakit, danup at tampalasan dang gamat ding karelang kapatad. Matula mu sanang tanggapan king alang angga mung sala at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ning ligaya, daraun mi la keka ring maluka ming panalangin. Manalig keng gawan mung wagas ding kekaming pusu, Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpang lubus mayupaya, kabang gaganakan ming umpisan ing Santa Iglesia, inyang ing kekang Anak, mikatawan yang tau, apagmasusyan mi ya sanang mitmung tula ngeni iting sakramento ning kekang lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. E ne meging aliwa kekami inyang lilungan ne ning Banal Espiritu ing Birhen Maria, a menalig king pamamilatan ning anghel. Dela ne king sepupunan ning Indung Birhen, inya metupad ing kekang pangaku king pinili mung balayan, at meganap pang maigit kesa king asahan ding sablang bansa ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Na ini, pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, angga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan meng pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ning Diyos a milalako king kasalanan ning meto yatu, pakaluluan mu kami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios, penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iting sakramentong kekeng pigmasusyan, pasiknangan na sana ing kasalpantayanan mi at kapanaligan kang Jesus, a beit ning metung a Birhen. Kapamilatan ning upaya ning kayang pamanyubling mebie, akamtan mi sa ing tulang alang angga. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyon. Mibait king Nuan a Birhen Maria, ing Anak ning Dios, kinabus ning tau. Panuanan na ko sana karing kayang grasya. Amen. Tinggap ye ing pagmula ning bie kapamilatan nang Maria. Parati ko sanang magtamasa king malugud nang pamaningat. Amen. Dinatang kayu ban magsaya king kapiestan nang Maria. Kumatmu ko sana king tula ning Banal Espiritu at karing kalam ning alang angga yung santungan. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal Espiritu. Amen. Ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Pusanan me ing krus tuki ka kanaku, pusanan me ing krus, maglakad kulut ku, nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat talimu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat talimu. Kuaresma, panaun ne ning grasya. Kuaresma, nyang iya pepailasa, lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, marami pong salamat. Ing parokya nang Santa Monica, keti king balen Mexico, metung yang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting panaun ning Kuaresma, sasabian ning Ginu kekatamu, ing makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Makapalub kaniting panaun ing panagkat king lalung pamanalangin, pamag-ayunu, ampong pamamie limus. Antimurin, ngening tatanggapan taya ing kalam ning ika-500 a banuang kasalpantayanan kang Kristo mabilug a Pilipinas. Mirake tamu ngan sa kaniting misyun ning pamagdake, ban mikabie bie. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programa ning parokya, Bie Ku, Bie Mu, a mibalangkas para karing kapatad tamung lubus mangailangan kasaupan. Iti, metung yang paralan, ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu, libutad ning takut ampong kasakitan a darala ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung mirikil metung a alkansya, boti, lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayanan panalangin a kapagnasan, potang babaldug ing daun. Iting kekayung pamakirake, metung yang dalan ban mikakaganapan ing paninasa ning parokya karing miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya, magumpisa king panaun ning pamanubling mie o Easter season, king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Anting Kristianos, mayayaus tamung mipagkalaman midake. Iti ing misyun tamu a makaparikil king pamamie bie karing aliwa. A nung nu ing Ginu ya mismu ing mitutubud. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampong kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sa king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.